Ağır uyku apnesinde kişi kiloluysa zayıflaması uyku apnesini çözer mi? Bu sık sorulan sorularımdan birisi. Maalesef ki uyku apnesinde çok farklı altta yatan sebep ve tablolar, biz buna fizyopatoloji diyoruz. Genelde hastaların üst solunum yolu anatomileriyle ilgili problemler oluyor uyku apnesinde ve kilo aslında bunun bir sonucu. Tedavi edilmeyen uyku apnesinin sonucunda hastalar kilo alıyorlar ve veremiyorlar. O nedenle hastalar böyle üst solunum yolu anatomi problemi olan hastalar kilo verseler de uyku apnesi geçmiyor. O nedenle önce hastanın üst solunum yolu anatomisine sebep olan, uyku apnesine sebep olan problemlerin düzeltilmesi gerekiyor. Kilo vermek arkasından çok daha kolayca gerçekleşiyor.